Mwaramutse muri yindwi tuhejeje nakoze video zibiri ku bintu bijanye n'ikibazo ca passport kiri muri PAF. Jewe ahani nari ndabitumwe novuga n'akababaro n'agashavu nari mfise nk'ama video menshi nkora. Aho umwana w'umugenzi umwe yari kavuga ko ashaka hari akantu yaronse aja gutarataza hanze mugabo passport imubereye intambamye kubera iki we yavuga ati passport isanzwe zigugwa $300 niyo officiel ibihumbi $300 vy'amarundi ubushize navuze amadolari mugabo na nurimi nyerera kubera dukoresha amadolari hano keshi na keshi munavuze faranga avuga dolari ibihumbi $300 atariko jewe basaba $600 ntayo mfise ndacabuzemo $200 hanyuma ntohoje ahubwo nkoze video ya mbere abantu bakora ama comment avuga ati reka da $600 uyivana hehe igeze ku miliyoni bo numva bivunanye intege umuntu heka avuga ati mfise $400 mbuza $200 none bigiye ku miliyoni deja numva ko nidodomba muri video ya mbere nidodombere $600 noneho mvugana n'undi muntu avuga ati reka da jewe mperuka kuyigura je ahubwo nakoresheje $200 umiliyoni donc $200 donc biboneka ko ntabeyi hari batera baduza ibintu nk'ivyo ariko ikintu canezereje ikintu nameze nk'ubona ko kumbure kimeze nk'ikinezera nuko nabonye iyindi article umengane kuri X bavuga yuko PAF hariho delegation yayigendeye ivuye hejuru sindahazi bagiye kuraba ko ibintu vyifashe numvise ko je vyamihimbaye yuko kumbure ukugusemerera bifise akamaro amfe ko bigafise amfete iyo babitakafise nituba dusemerera ano mpamvu vuga nti iyo wumvise umuntu asemerera hariho kibazo nyamukuru kiboneka mureka semerere haba hari impamvu kandi ishobora kuba iyo nzira y'ikibazo nta muntu numwe yunguka iyo passport $300 umuntu arishe umiliyoni harunguka baje abantu bayariye gusa na famille zabo bagiye kugaburira mugaje amafaranga nta nubwo aja mu kiga ca leta sinumva rero impamvu umuntu avuze ati passport akwiye kuzitanga ku mafaranga adirekuwe n'amategeko bakaguha igitansi sinumva umuntu avuga ngo ivyo uvuga sivyo sinumva amfete wewe filosofi wawe kuko nubwo we passport yawe wowe uyifise d'abord umunsi umwe uzohera ugombe kuyirenovera nawe uzoca muri iyo problème ncyange abandi avuga ati je vy'abatembera nafise amafaranga reka da birashobora gushika nawe ugayatomboza aho bikabiranse ukavuga utereka nje hanze birashobora gushika ukaronka bourse aka scholarship umuntu umugenza kwaka kwibira kabanga ati harashobora kuboneka bourse yo kuja kwiga hariya canke muri Tanzania muri Kenya bariko baratanga ubuzi bumeze ku canke kuriya kandi turashobora kugugurana ubwo hakugurana $300 umva ko usaba $1,000,000 yuko biba bikuvunye gusumvya iri kuri makeyi kuri ayo officiel donc twese turavyungukiramo naye kuvuga iyo umuntu asemerera ndukureka bagasemera hari gihe inyishu ishobora kuvamo hari gihe iryo kosa rajya kurikora nk'umuntu umwe gusa na departement itabizi bigaca biba inzira yo kuja kubigorora hari gihe usanga kumbure hari undi muntu afise influence avyumvise kavuga ati reka hajya ahantu nje kuraba ico no wakorera donc encore une fois nshaka kuvuga gusemerera birafite akamaro birashobora gutanga igisubizo birashobora gutriggeringa intervention birashobora gutuma leta imera nk'ivwe iti bo kumbe bariko baratusurveya bariko baturaba reka dukore biriya kuko naho biruko na CNDD-FDD divuga ngo yariganje indi migambo yose yagiye kuva ku butegetsi yavuga ngo yariganje ipronakiri ku butegetsi twari tuzi ko yiganje Frodebu batsinze muri 93 hariho nuze bavuga ngo hazoba Ndadaye wa mbere Ndadaye wa kabiri Ndadaye wa gatatu bo ntari kwivimba ndariko ndatamba ku muvimba Ndadaye mugabo nuvuga ko hariyo ya cokiness ya Frodebu nawe bumva ko ubu twatsinze turibonana nyamwishi nta muntu azosubira kutunyiganza bo ntuzeye yindi migambo hirya no hino ku isi canke izindi guverinoma zagize inyiganyiga donc ivyo na CNDD-FDD barazi yuko atari imana kwaje kunyiganzwa mu gihe abanyagihugu bosanga batariko barakora neza ano mpamvu iyo ikintu je ku mugaragaro CNDD-FDD yagira ngo ni ikintu bariko barakora mu mpisho abantu bakakimenya yashaka kuvuga iti bo abana ko babimenye ejo bashaka kuzotora undi mugambwe birashoboka ejo bashaka kuzokoresha izindi nzira kugira ngo ntitube tukiri ku butegetsi reka tugende dufume duhuma amaso mugabo uyu muntu yasemereye tugire response
Donc encore une fois umuntu afise imbaraga asemerere sivuze ngo ni wirohe mu vy'ukuri sito abantu bari mu Burundi mwicecekere ntimuze mu bizire mugabo abantu mushobora gusemerera mugasemerera nabo nyene nta muntu uvuze ngo ja hanze mvuge ibi nivyo nihaye nta muntu uvuze ngo join me ni wowe ushaka kubikora mugabo ico nosaba nuko umuntu asemereye tutomuzivya kubera bishobora kuba mu nyishu kanyisha ibonetse ni kuri twese guys mwe nuko no bamwe tubabwira iyo ugiye mu gihugu kizima urabona ko buri munyagihugu aprofitamwo igihugu kivuyemwo ibintu vy'igiturire no kuvuga ikintu cyose kironka kwibeye yaco biragufasha kugusevinga amafaranga uje namara kwishura kagenda ku buntu atakwiguri kura uragira donc ayo mafaranga yibwa yubakwa amazu y'ababunyone n'abandi ugasanga ahubwo yubatse amashure yubatse ibitaro ukeneye kwivuza akaravyo muganga kaba yabonetse aho kwirigwa urahangayika wicara ku bitaro canke bisaba ngo uje kwivuza muri za Dubai ibintu nk'ivyo amafaranga baye menshi nk'ivyo butare bari kwarimba nico tumubona nko muri Saudi Arabia abirabure baja gukorayo nuko abagore baho ntibashaka guteka n'abana babo ndashaka kubakoresha baca batuma ko abirabure bagateka bumva ko ico gitoro bakigurisha bagiye abanyagihugu kuby'imyagihugu abakize gukora ibikorwa by'uburetwa agacaronda baretwa mu bindi bihugu nyuma mu Rwanda tuzoguma tuje kuba biretwa twe dufite ubutare ntacyo tumacho kuba biretwa natwe twoguma iwacu ahubwo tukarondera abanyarwanda ndabishe wa mugabo abanyarwanda akaba ari baza gukora iwacu cyesha kubivuga kubera je ntari muri politiki ubwo natwe dukugira tugakira tugashora ubutare hamwe tuba batunzi abanyarwanda bakaza barakora ku mihanda y'iwacu. Okay, iyi ni joke ku batayizi hariho umunyarwanda sinamubuka izina yavuze ko ngo Rwanda rugiye gukira ku buryo abarundi bazoja gukora ku mihanda abakongomane bagakora mu matwara y'abanyarwanda. So iyo joke ntagira umunyarwanda ngo ndiko nda Alright, ariko seriously ugiye mu bihugu bizima aho ibihugu babimanaje neza usanga musanzwe abantu baho badakora ubuzi bubi kubera baca banda abandi bo mu bihugu bikenya kaza kubukora notama batwebwe bon ntare kugaya akazi mugabo it is what it is. Ugiye muri za Singapore usanga abagore ba Filipino bari gukinisha abana babahindura amanepi abagore ba Singaporeans bicaye ahantu bariko baranywa gakofi ngaho banezerewe bamerewe neza. Bon nakubwiye muri Saudi Arabia muri ntuze mu bihugu by'Abarabu en general ubuzi bwose bahamagara batwe tukaja kubukora ariko ico bakoresha urumva mu Barabu niho natanze ko karorero bafata ijya petrole bakayigurisha bakayimanaginga neza ego nivyo abami baho baratunze mugabo bagahako n'abanyagihugu dukeyi ubwo i Burundi tugurishije ubutare hanyuma tukaronka amafaranga menshi tuje kugira yasagutse ko hanyuma tukaza turaha abantu ubuzi ariko cyane cyane tukabaho neza. Dore kuvuga igitoro cyo dufise bo gitoro baco kibanya nayo kubo turagurisha inzabo ubwo butare babushoye neza hanyuma igihugu akimanaginga neza usanga abanyagihugu bose muravyungukiramo mu bisanzwe uri mu gihugu kimeze neza bose nuvuga ituma ibindi ko ndabisubiramo mugace nashaka kuvuga nuko kenshi y'abantu bari kwarasemerera nubwo ushaka kweza ngo bansereta reka da bari kwarayihanura kugira ngo ikore neza bo leta ikoze neza kenshi na kenshi abantu benshi bazoca baceceka je dire bo hazoguma bamwe baguma baraba ko nta leta ikora neza ijana kwijana kandi leta iyo itabona abantu bagenda baracunga gahoro ica yijajara no kuvuga n'ibihugu bihagaze neza usanga hariho twa opposition ama société civile n'abandi baguma basemerera n'abandi baguma bashunza ijisho kugira ngo leta ntiderape ntiyave yijajara ngo itangwe gukora ibintu biri à l'encontre y'umunezero canke y'ukubaho neza kwa bene igihugu. So nashaka kuvuga kuri ivyo vyintuze donc vyo passeport nizere ko niyo espoir mfise ko amfite azogarakana aho ordre bwa vuba bakavuga ati passeport na majana 3 c'est fini ivyo biturire. I don't understand iyi system y'ikirundi pe ni ibintu donc umenga I don't know mu abantu muje yo mvuze Burundi mu muntu just nuvuga ituma ikintu uvuga ngo kiguzwe mu majana 3 hanyuma nakagigura miliyoni ari leta yabivuze donc leta ni leta irabesha leta n'abasuma ni leta ainagani n'umuntu asanzwe umbwiye utega ikintu washitse ushitse ku capa utingiye kugurisha iki kintu imodoka ukayandika ko nzoye gusha majana 3 nje kuyigura ngo zana miliyoni nofata kuri umuntu w'umuswahili. Okay, watu mnaongea Kiswahili na mimi ni Mswahili singomba kuvuga kwa Swahili ni just ni terme de kocha mu Kirundi. Voilà. Thank you. Yeah.
donc no kugerageza ico kintu tukakimenya tukagitunganya neza tukareka kwiyononera ku guci wacu kuko kuri benshi nico kigo cyonyine dufise tugitabagaje no kuvuga tuzocubaho nabi voilà mugira amahoro y'Imana tuzosubira bye bye